Le père Jean-Maurice Labour explique qu'en ce premier jour de carême, les fidèles profitent pour faire une introspection. Il explique aussi le symbolisme de l'imposition des cendres et attire l'attention sur ce qu'il qualifie de péché contre la nature. Le merkredi desinn, se enn zour kot bann kretien met zot devan larealite de zot lavi, asavwar ke nou ena trwa relasion de baz, larelasion avek Die, larelasion avek lezot, larelasion avek lanatir. E sa lane la, mo ti a kontan aksantie sir seki Lepap apel lakonversion ekolozik. E mwa, mo trouv enn bann pli gran pese ki limanite pe fer zordi, se le pese kont lanatir. E kan nou mark nou fron avek lapousier, nou rapel ki nou sorti depi later e ki later pe protez nou. Si nou touy later, nou pou touy noumem. Laurence de Pointe-aux-Sables explique qu'elle observe le jeûne chaque année. Durant ces 40 jours, elle ne mangera pas de chair. Anfin, mo bien kontan, mo'nn resi vinn asiste 40 er par enn bon zami depi lwin. Lesann azordi, mo'nn asiste enn zoli, anfin, enn zoli lames. E mo fer enpe karem, koumadir, mo al enpe, si mo kapav, mo al enpe lames. Apre, mo fer enpe sakrifis. Mo pa manz laser, la, azordi, mo pa manz laser. Pour Cindy, l'important durant le carême, c'est d'avoir le cœur pur. C'est aussi une occasion pour prier pour les autres. Se enn moman inportan, lapriyer, nou priye boukou, e nou leker bizin prop, e nou fer nou lapriyer toulezour, nou pa fer pese, parski nou tou dan pese, e nou gard nou karem 40 zour, bien, nou priye pou tou bann dimoun seki malad, e nou priye osi pou bann katastrof ki pe arive aktielman, ki Bondie li protez nou. Wi, mo espere ki tou pou pas bien, parski nou fek koumans lane, e koumansman mem enn ta katastrof pe deroule. Ki Bondie protez nou, e nou fer enn gras spesial, nou gard nou leker prop, e nou kontan nou bann ennmi. Cerveau lui explique que le carême est un temps de sacrifice. Pour lui, pas d'alcool ni de chair jusqu'à la Pâque. Karem, pou mwa, se enn zafer ki ase inportan, ki nou bizin, bon, premie zafer, nou bizin gard nou leker prop, right? E kom tou lane, mo abitie fer karem. Anfin, mwa, pou mwa, personelman, mo fer enn sakrifis. Bon, mo fer enn dimans, mo al lames tou le dimans. E, bon, mo pa manz laser, ni lalkol, pandan sa, pou mwa, apepre 48 a 49 zour. Sak ane, se koumsa. Me ena enn ki mo pa'nn resi fer li, me kot mo kapav fer li, mo fer li. Florise est heureuse du nombre de fidèles présents à la messe ce mercredi. C'est avec joie qu'elle va démarrer le jeûne cette année. Beaucoup de choses après 2 ans la, bann dimoun touzour inn bien evolie, determine, koumsi dire, pou rekonkir le Kris, koumsi dire. Tou dimoun, mwa, je sors à Pamplemousses, sa fek fini 40 er la. La, mo'nn vinn par isi, on dirait la. So, me bien, bizin krwar dan le Kris, non, bizin krwar Zezi, on dirait. Pa manz laser, plus ou moins, la, aujourd'hui, en principe, me sinon, ale apre le Vandredi Sin, apre Lasemenn Sint, vinn de 40 er, epi mwa, le 40 er, on dirait plus ou moins, en principe. Rappelons que le jeûne culminera sur la Semaine Sainte et la fête de la Pâque. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.